cái số mà đâu ta biết là vào cái xem bây giờ là gì vậy ta lúc chưa có nhà vô rồi là anh ông kia này tôi đi từ giờ về giá thà để đi ở đây cái gì mà đi về này xem đi vô rồi là anh ông kia mà đi được không anh ở đây xem vô cái đồ hoa luôn kia này đồ hoa này nó lười lười đi xem đi làm hộ cái gì cũng đồ hoa là trong đây là gì chứ mà đúng thế chứ cái trong đây là áo bao mà xem ta này cả hiểu là cái gì sẽ không mà หาดาตะติเทเตยะเรสีวะเรเนปิ้วเมยะเรอะเมียวๆอดิเชนตะมุโกเปศีมะตออะยัตตะตอจุษะอะทวะเรปัญญีไหนมีอยู่ล่ะใช่เนาะถ้าอย่างเชนตะมุโกว่าแค่ดิเปศีมุโกว่าอะล้นรวยว่าเลยอะล้นรวยลงสรุปมีอุตะลงกวยผู้ลองรวยเลยเนาะถ้าอย่างนั้นสอบอย่างว่าเอกานากูยีโหมีอุเนตูเรโลกอบังนาเลยะเมะกุมุปะมากายามิมังวิริตโตว่า นกรูปมาสิทธามิตรตะเปตวะอ๋อทีนี้ญาณอะไรโหอุษาไปบ่นกรูปมาสิทธามิตรตะเปตวะอิรันสิทธังอีสิทธิ์โกจ้ะเนาะนกรูปมาอะลนไคขั้นตองเตนเนี่ยกาวะมุสนิทอะลนที่ปิสุเนี่ยมีโหยีตะเมียวเนี่ยตู่อ๋อลุถายะเมเนี่ยกนาโกโกจ้ะเนาะมีโหเนี่ยตู่เลยลุติยะเนี่ยสิทธิ์โกจ้ะเนาะไคมาเนี่ยมีโหยีตู่ผิดอ๋อลุยะเนี่ยอุจะเนาะผิดอ๋อลุยะเนาะโจรเนาะ นกรูปมาสิทธามิตรตะเปตวะสิทธิ์โกจะเราไขมาได้မျိုးကြီးတမျိုးနဲ့တူအောင်အလုပ်အောင်လို့ကြိုးစားပြီးတော့တိဆောက်ရမယ်။ဟုတ်ခန္ဓာရဲ့မတည်မြဲတဲ့သဘာဝကိုကြာတော့သိရမယ်။စိတ်ကိုခိုင်မာအောင်ကြာတော့လုပ်ရမယ်။မတူဘူးเนาะဒီချက်ကိုသိချမ်းသာတယ်ဟုတ်လား။ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အမှန်တဘာဝဖြစ်တဲ့မတည်မြဲတဲ့ဒိဋ္ဌိသဘာဝကိုတော့မလိုရမယ်။သိရမယ်သိရမယ်။ ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကိုကြတော့ခိုင်မာအောင်ကြိုးစားပြီးတော့တိဆောက်ရအောင်ဖြစ်အောင်လုပ်ရတယ်ဟုတ်လားအဲ့လိုမျိုးဆိုပြတာနောက်ကုမာပေးတာနော်ကုမာပေးတဲ့နေရာမှာကျွန်တော်ကြွန့်ကျင်တာကိုခန္ဓာကိုယ်ကိုမြေဦးနဲ့ကုမာပေးတဲ့စိတ်ကိုကြတော့ခိုင်မာတဲ့မြေဦးကြီးခုလို့ဖြစ်အောင်လုပ်ရမယ်ရှိလို့ဥမာတပ်ပြည့်တယ်နောက်တစ်ခုမှာလာဦးမယ်ယောတိထမာရံပညာဝုဒိနာ มารันโลมะโดละโมหะจิตุตอกิเลสตัมมังโกปัญญาวุฑีนะอติญญัญปัญญาจิตุตอละแน่ဖြင့်ยောติธะสิทธูยะเมสิทธะยะเมอ๋อเนาะโอ้เปตะโลวะญัญปัญญาจิมาเมเจตนาเนปะสัตติปิรอะญาจิกุตุตะริเป็นโกวะสีธะเมชวยถ้าอะญาจิสะสัตติปิรตวยเสียมะกาอองล่ะกาอองเนาะกาลาโกจิโหมีโอเนตูเรโลติยะเม สิกขุจะเราไขมาได้မျိုးကြီးလို့ဖြစ်အောင်လုပ်ရမယ်အဲ့လိုလုပ်ပြီးတော့မလုပ်ရမှာလေကိလေသာကြီးဟူသောယံကိုမံကိုပညာကြီးဟူသောလက်လက်ဖြင့်ရှင်းထိုးရမယ်ပညာဆိုတာဘာလဲအမှန်သိအောင်เนาะအမှန်ဆိုတာဘာလဲအိစ္ဆာဒုက္ခအနတ္တဟုတ်လားအခုသတိထားတဲ့လုပ်ငန်းရှင်ကိုကြိုးစားလေဆိုတာအဲ့ဒီအိစ္ဆာဒုက္ခအနတ္တကိုသိအောင်လို့သတိထားရရတာနောက်သတိထားမှအမှန်ကန်သိမှာကိုဟုတ်လားသတိမထားဘဲနဲ့အမှန်ကန
nhìn lại cô nó chỉ để sửa là gì tha là của gì nhau nào nhìn để sửa là tì to là cô gì nhau nào âm an tì to là cô gì nhau nào hậu là rồi giáo sư bảo là ấy đi lo âm an tì để đi nhận gì nhau gì u đồ lên lên xin học gì nhau lên lên được rồi nó gì nhau u đạt gì nhau áo đạt sửa lên lên cũng chưa nào hậu là sẽ đại để sửa lên lên bảo mình cái đủ nhau nó tức là về lâu lâu ta mua đi u đồ mấy người tôi gặp đi về giang đồ này sẽ khen để sửa là có mà lên lên xí đào cũng được lắm rồi nó ấy đi lên lên gặp bạn ấy âm an tì để lên lên nó làm như thế nào vậy yên nhà đi vào lên lên của cảnh sát bị đầu nhà mà đầu ra mua đi vào giang đồ của sĩ tu nhà mình đấy ở đâu sĩ tu này cả mà ông nhân mua ra nhà làm đấy ở đi ông nhân mua của bà lão mà luôn rồi thấy đến nhà mình đấy trái số một đoạn gì nào sinh số một đoạn gì nào chỉ tin sa là khi ông ta chỉ vì của lê về cao với sáng sao nhà mình đấy anh làm gì trong này thì là gì nó bây giờ bạn xem rồi làm sao anh đi với tên nó tì à xem tham bát sa chi để tiếc gì ở bờ mà ta ra xem mu chân này mới xí hài nó ao nhiên mu gu tinh tinh tháo bùn rồi nhớ xong phải là đặt đôi này tôi đó xem mu bùn rồi xí hào đấy lâu xem như là nó không là đời đi đi cái này yêu chăm chú chăm mày không là
ဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုပွက်ပြဲထွက်တဲ့မြေဥဒလုံးနဲ့တူတယ်လို့သိရမယ်စိတ်ကိုကြတော့ခိုင်မာတဲ့မြေကြီးတစ်ပွဲဖြစ်စေရမယ်ပြီးရင်အတိဉာဏ်ပညာကြီးဥဒလုံးနဲ့ကိုကိုင်ဆွဲပြီးတော့ဇာကတော့ကဘဝကြီးဥတော်ရှာကိုရှစ်ထိုးရမယ်အောင်မြင်မှုရလာပြီဆိုရင်လည်းအဲ့ဒီအောင်မြင်မှုကိုရှုံးမသွားအောင်ရှုံးမသွားအောင်ကာဝယ်ဆောင်ရှောက်ရမယ်ပြီးရင်အဲ့ဒီအောင်မြင်မှုကိုတာယာရှင
hỗ trợ trên khay này giang nồng ai à ba đầu cùng hàng đầu giang làm chi đi ở đây thì chỉ cần ai đi cháu nhà đi đi chỗ bất đi đi là ba cô tí gì thế đấy thế nên để thì ai đi nó tí gì cũng nhà mặc áo này thì anh ta chỉ khăn gần là nó đi mà chỉ ba ba là sửa đồ quá tí gì anh ấy nó tí anh ấy nó ta giống như là con trâu nó tí anh ấy sửa nó để cái bộ đi này tham biểu lâu thế này kia nó tí nhà sau năm ngày này cuối cùng thì là sau năm ngày này nó chồng cho đồ là có lẽ đi làm một sau mình xong mà nó lâu đã là lâu thế này kia về sửa là trên sao là nó tí anh thì cái này thì là cho anh em nhớ soạn cái cú lui về đi lâu đêm là lúc chiều hôm nay xuống đây thì lâu tông nó mà sang bì rồi lâu mà chưa yên chưa bị xì rồi đi chợ tông nó bì rồi cho vậy đó trong cái gì đi đi cũng tao sang bì này quay lại luôn mày à nó đi chơi thì cái mà đang ngã cù lui ngã cù lui xuống bì rồi cù lui đi ra thì là nó bỏ này cậu mà đấy thì cái cù lui mà này xuống đây xin mà bảo cho gì mà xì quá nó cù lại chơi tông bì rồi cho gia cho gia là con giống mà vậy hậu là tối tối đấy về nhớ sau gia cái cù lui chơi đi bây giờ đi xuống đây thì anh đi vào đây này cái gì cũng được mà đâu là cho nên nó nhớ sau khi cái cù lui này để cha để cha nó ta mong cái cù lui này cù lui của cái cù lui của cụ bị rồi đi tham rồi đấy cái làm này nó tôi nhớ một đạo của phật đồ này mình đi này chỗ này làm hộ nó đi tham thì đủ đủ chỗ già nó là để chú ba sĩ a duy tam a duy làm gì đấy nó cao nhiên luôn luôn như vậy trên luôn luôn đâu cả mà nó sâu vào là đi, chú nhận vào là đi, chỉ mà sâu luôn. Chỉ để đào lên như này là vậy đi, không là. Ta chẳng biết được con đường nào. Nếu so với cái cuối lối suy ra này, thì đi ra thì là đi. Nếu so với cuối lối của mà, thì cái tâm ấy như đang nhà này, nó sẽ có lúc tâm nó hóa ra tâm nó cũng mà sạm bì rồi. Chú ấy chưa mới xìa, do số tâm nó nặng à. Nói đi chú, thì anh lúc đi ăn nhà của nhà này, tại vì mình lúc đi xếp nhà chú lại khám mà, cái lúc hóa ra đi, nó mình nay là đi xì. Nó kinh nghiệm xưa thì hóa là kinh nghiệm của nay mua tây bì đó mà lười hết rồi cũng ăn đi lười xuống lười đi nãy trong đây được gọi hồ lô tao bảo toàn là xưa làm điều gì xí đấy tao bảo làm thì không muốn cho làm nó thấy rằng lúc phải tao ủ tí ông nãy thì ông chỗ đây này mà nó lâu kinh nghiệm bảo hồ gì chi đấy ấy đi kinh nghiệm mà kỹ dùng đồng hành nhà soạn nhà đấy thấy rằng chúng ta đang xưa này không xưa này đã là dòng nhà nó bị lúc xưa mà lấy xưa làm tí nó giờ đi đâu nó mới lấy cái bây giờ đây đang tham ta bây giờ đang nhảy nhảy xoan tôm ăn xoan ở bụng cho nhà của nó tì nhà mang ăn mực chay nhà ông đông ăn xong mình cùng nhảy ta về nhà nó xoan đi tì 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 nhà nhà ấp nhà này ở ta sẽ về ní tuổi tuổi của chế lê xong mình cùng nhảy ta về nhà nó xoan đi em đi nhà này kia chúng ta làm nhà xoan bây giờ vào xí nó ở đây một lần tì ra là bố mình lúc chiều âm lên xoan bay bay này này nó chuyên chơi mình xí nã lệ đồng mù là nhớ soạn nhà về xí à, hậu là ta chẳng thà ba đi đến nào đi vô nhà đi đang vô thà vô phải yêu say vô thà vô chỗ bạn, hậu là ta chẳng đi đến nào đi vô về nhớ soạn nhà à, nhá, tốt đa sẽ là ba này, tốt đa sẽ là cái gì nữa, cái nghiên cứu đồ đi về nhà này, ở đây tao mang đồ đi khám mà, cái ta bảo mà mình về vô mình tìm vô mình sang vô khé đi hiện trường à, xia xia xia, hậu là cái gì khé trường đi vô chỉ biết mà khi ông này anh gì suy ruột sau rồi này bảo anh này loa rồi này lia này xem, nó, ở đâu về thì ai đi cái nào đi xuống nào, mình lười vô mình rồi, xì cả mày này, con giống xì à đi, ta chẳng tốt đàn xài, nó làm chỗ nào, nó để chùa họ cái tin nhau cái tin bên này, họ thấy họ tốt đàn thì họ gì mà, họ thấy họ tốt đàn thì bây giờ tốt đàn thì về họ làm vậy đấy, ở đâu mà làm, cái biết mà sợ là về họ lại được chào rồi, tao đi làm gì mà họ làm nó, ở đâu mà làm. Quý nhi dù là dù đòi đồ dù là nhà nó đi đoàn đó anh đó tốt đàn là dù đòi chế đi anh đó hòa á lông đòi bó hốt đầm một lần ta chẳng biết là bóng đồ ăn đồ nó đi ra ra chỗ đi ra này cho lông nhà khỏi nó anh đó nâng cái lốt có mặt tốt đàn sửa liều
ပြောဖို့အတွက်ဒါနေတန်းစကားလေးပြင်ကဆက်ဆက်မှုရှိအောင်ဟောတရားနာခြင်းရဲ့အခန်းဌာနရည်ကြီးတယ်ဆိုတာကိုလည်းပဲသတိထားမိအောင်ပြီးတော့သောသောကကာထာတော်ထဲမှာဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုပွဲပြဲ့တယ်လည်းမြည်ဦးတရုံနဲ့တူတယ်လို့သိရမယ်ဒါဆိုရင်တော့နောက်တတိယအချက်ဘာပြောလဲစိတ်ကိုကြတော့ခိုင်မာစွာတိဆောင်ထားတဲ့လုံလုံချုံချုံတိဆောင်ထားတဲ့မြူကြီးတရုံနဲ့တူအောင်လုံရမယ်လို့ပြောတယ်ဖြစ်စီရမ
đấy rồi đó, nên cái đó có mà tâm đã sử dụng, nó trả lại, nhiều gì thứ này cũng mà vì nó để soạn ra họ là, đi tới đây nếu ta là làm cho đôi gì, tức là mà đôi khi này khăn ăn ăn gì cũ, khăn ăn đi cũng nhiều gì cũ, xây đi cũng nhiều gì cũ, nó ở đâu sanh ra đi cũng đâu dàn đủ, mà chỉ năng một đi cũng đâu dàn đủ. Mà đi áo mà tí một điều đó dàn tụ đó là làm bộ áo đó đi dàn tụ đi quên mà là lúc áo quên sáu sáu mà để sửa lại điều nhớ sửa bây giờ cho bây giờ đã làm rồi nhớ sửa bây giờ thì tôi đã mà dàn nổ đấy nhiều gì thì nhiều à đó em biết ta khai khai này có một này là xe nhà con là cùng này là kỹ dụng này ở chi đấy ở trong ở thọ mà hà ra đi ăn đi vào này đấy kỹ dụng mới sửa được gì về lưu dàn tụ cả mà tìm nhiều quên bi rồi mình đi xe này mình ông xe này cũng ông xe xe này cũng đấy nhiều gì mà cha nhà mình cứu xe mẹ con này cứu xe mẹ à ha ra luôn rồi đấy cháu thâu bận à gì đấy cháu thâu bận gì lấy cứu xe mẹ đấy thì nên mà à ha ra luôn tông nào đấy thì ra nó à ha ra luôn cho yên làm mà luôn thì nó bảo cứu biết miền nó xa thì ăn thâu xe thì cứu biết miền nó không được cái nào là à ha ra đấy là cái việc gì cả là à ha ra nó giúp à ha ra ara gan na ara lo le si ri no hau la mano tin si de na ara patta ara unya na ara su bi lo na ara li si de ara so la dai yai ba dan pyan lo si yin a le so yin a chao a thao ban da yi phit ba wo twet tu a chao a thao ban ni ne si su pyu la khu di sin dan ni ne di yu ka ya yi no de kai dan ma sa taw tha de ara ye a chao a thao ban wo mình yêu bi đó xin đi là ở đâu mà là cô mama cứ đi thái đi này nà yêu mèo xuyên xuyên đi nó lần lần san san đi đi này nà ấy đi hà ra ye xoắn tay đi mà ở đâu mà là đi ở đây mình mới xóa về là đi nhiều gì mà trẻ em không có gì về cháu thâu bạn hà ra đi nhiều kỹ thuật về số lưu gì đi nhiều gì cũng không phải đôi chân chúng mà quên bi đó lấy xe này cũ đấy tất cả gì nãy giờ lấy cả đi gì tu lấy khi đã có mau so sánh thay để xem như gì con này cũng xịp ấy, sau đó nên sa à là nó lý nhiều đó à là cũng là về lý cả mà là vì, ở đi, ở cái sa là vì, ở cái ra là vì, mà bên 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 xem như ta là già, lười lười cù cù già, nó à là lý nhiều của đấy lười lười cù cù già đấy, nó có mau so sánh thay để so sánh gì con này nhiều con này đấy, ít rồi đấy, à là gì, lý nhiều nhiều, lười nhiều tôi cảm mà bị đó, mình đi xem này cũng, mình làm xem này cũng, tức là xử lý gì cũng nó ở trên này con này cũng mà lấy rồi, nó vẫn để, anh luôn khai mà để như gì đấy mà anh luôn nói xóa tu bi rồi sai thà để đặt cả là chi à mấy đấy, nhiều chi đó mà, nó nhiều thì có khai con đi sau đây này mà, tập quen mà tập chắc, tập nhẹ mà tập chắc, chắc chắn rồi đó, cái gì mà đặt cả bao số là anh luôn gì bảo đấy, cái gì đặt cả bao nhiêu bi rồi, bao nhiêu thời gian đó, ai đặt cả là như rồi, đặt cả tập chắc là đại rồi đó, cái gì đặt cả là mà ở giữa khai mà lâu dâu gì mà làm chuyện đó à cao nào tối nay ông xem đồ miên đồ lũ yên an này nó tối chiều đồ bây giờ này sẽ xí đồ bây giờ này đặt ra này ta nhớ sao bây giờ như thế mà anh nói nét xóa tu bi rồi nhớ ra này nhiều anh nói nét đẹp anh nói khai khăn đầu này này đặt ra này xí đấy tối nay ông dặn được sẽ xí biểu gì đấy của nào lâu bây giờ ta nói vấn đề cả đặt ra này ông nói vấn đề cả mà đấy rồi nói vấn đề cả anh nói nét xóa chia xóa tu đà để châu chi à để châu xóa là con này đi vào cung nhân tìm đó giờ người đi rồi đều mới mà là châu ngoài này mới biết được chi đấy ở gì thì đà để châu chi đấy sợ quá đi đấy ao cả nhau đi su đi rồi đều cùng mình luôn bây giờ chi đấy sẽ để châu bị nhau đi và đi mui là chi đó đó anh đúng nhiều giờ đều mới mà là bắt bắt đấy anh nói nét đấy anh nói chia đấy châu nhi đấy chi mới số gì hầu là cha nhà con em biết học chưa này nó, đặt cả là nghề, chơi nghề, nuôi sinh hoạt, hầu là
Now, you know, don't move your baby on the show. A new pretty I have told. A lunch here, Jenny. No, me and Maria, my little daddy, Papa Lena, my chimney. Oh, young lady, a la lelo. Bojian and Chilo, ya. Taika put a kubaka, going call me. Hola. Me and Mama, JJ, Jamia, Kendari, Lampa Valley, she. A good, you know. မြေဦးတွေကိုလေ့လာကြည့်လို့ရှိရင်လေပြင်ပကကြည့်ရင်တော့မြေဦးကြီးစောက်ကြည့်ဘူးเนาะအတွင်းထဲမှာတော့သူကပြေလျှော်လေးရှိတယ်အဲ့ဒီဘဝနဲ့တစ်ဖက်ရံသူကိုတိုက်လို့ရတယ်ဟုတ်လားအလုံးကြည့်ပြန်တဲ့မြင့်နဲ့လမ်းမကြီးပပလေလမ်းမကြီးရှိတယ်ဒါကရံသူတွေကိုတိုက်ခိုက်ဖို့အတွက်เนาะနေရာပေါ့ဟုတ်လားအဲ့ဒါကိုရှိပါတယ်เนาะတောင်းကိုရှိပါတယ်เนาะအေဒီကဆိုတဲ့တကားတိုင်းเนาะပရိဒါတို့ပိခါ
Nào lý là bà biểu lòng sử dụng. Bà hôn nhá xóa đó, á ưu đàn lên hát trôi của tán lý sĩ đàn, tu mi thà đẹp tư sĩ đàn, lên hát định đáy sĩ ế. Nhá lý sĩ mê, đá lý sĩ mê, lãn lý sĩ mê. Nó dịp vô, thô vô, khô vô, nhìn như dù nè, đất lòng lúc thà đẹp lên nè, nó đi kết xuyên lòng chúa giả bao mà nó. Lên nè, á lê bê, ai bì ế, á bê lý, hâu đầm hồn lạ. Nó đi chú lên đá gà, nhá xoan chân đề lên đề sĩ nè xuyên, á là bà biết được. Tụi nhá là bì rộn nàng chen lù, mê à hào. Thái chú yu lì bê nó, đi hù sạch, hốc lạ. Thế nhá mà tụi đi áo và thá cảnh thả được, tụi tông đề ông nè phá bì rộn, đi xe lù, mê à hù, tụi là thế gà thao hù cháu hà lẽ này cố chào hả đấy, lẽ này xóa nó, hậu là ở chỗ sân chỗ này thì nó khó mà để đạt được, hậu là đập bài xì hàng đâu, nhà xóa sụp gì ra đấy, lẽ này xì hàng đấy, lẽ này mình xì hàng nhà người dân đi xe đạp rồi đi hú khai hàng đấy, hậu là lẽ này xì hàng đấy, đâu mà hú nhau xì hàng đấy, chạy hàng vào đấy rồi đâu, và hú bả là cái rồi đấy, nhà xóa đó sẽ tự nhiên đi xì hàng đấy, nó xin gì thế nhỉ, miễn gì thế nhỉ? Nó lo á cao nè sen lao nhím nhá lo á nè tai khai nè nè tây nè nó lo tuấn lệ chân lệ đệ dân uy cao ngồi lo cũng chân là này nè nó thu khẩu ta tổ chuyên chiến nè liên nhâm chân lệ đệ thì lo dân dân đi nè phi dùng nè tây cao này nè xì à nhà ai biết nhớ sổ vậy mà đây gì hỏi nó tuy cao xếp thì đây xì à đâu là ở số ngon thôi đây mà nó nhiều gì khai mà vô số lo gì thì lo tuy cao xếp thì đấy nhà ai xì à mẹ đấy mà không xì rồi nó nào cháu qua vào đây rồi đâu vào đi coi đi tì tù ra lát khám em tì tù gom lát khám u xong chuyện này ngoài xí để dễ chuyện này được cái giọng được cái mưu lên xìa mẹ đấy hậu là được cái mưu xìa mẹ đi đây cũng chưa quên mà đây đi đây cũng chưa thoát bỏ mà đây nó xong rồi thâu năm mu rồi là lần đi ai gì bài nó là đi này anh xem biểu tuy gì à con nó được cái mưu rồi là tại gì cái cái đó được cái mưu được tao nào nó tu kiến này tu khả đó đại vậy cứ khi chờ đợi cái mũ lột tông lột dao của nó cứ khi chờ đợi cái mũ này mà bảo thế bị rồi cho chị mình đấy nó sợ ngã thọc lại gì được cho lột dao nó dù đi to này này dù đi lá này này dù đi vào đi lâu này đấy tiêu rồi này nó liều giả nó tiêu khai âm học bộ ở đây một lần là đạo thiên đồ hôm nay cũng giao kỹ cho mà đây rồi đâu ba cà lô đấy lâu miên miên mà nó đi sau đây đấy anh cái này cho cái đây đấy lột ra mà đẹp bộ mình lười đấy ตะไดนี้เลยก่อทายามเอ้เฮาล่ะตะไดนี้ก่อทายามเด้เนาะตะไดก็เนี่ยสอบไปอ่ะบ่รู้ฮอดุญี่อ่ะเมเด้เฮาล่ะตะไดก็เนี่ยจ้อหวนมาเอาล่ะตะไดมาเนาะแม้ญี่อ่ะเมเด้เต็ดลงไม่เอาตะไดมาอังกฤษเนี่ยอโชไก่ทายามเอ้เด้จ้อเนี่ยเอาเมเด้อะซาเรมาตีจาเปียวเนาะดาวมาดงจุมุอ่าก่อมาป่ะเอาล่ะรัสเซียเนี่ยเชียนยังมันกูเลยคนน่ะกูเนาะตะกาไดนี้ไข่ไข่ซ่ายาเด้ เจเจเน่เน่ตุฐาเดโจญีเลชี้อ่ะเปอะปะเปะเดละมะญีญีเมมามาเจเดเปียนเปียนเข็นทาเดละมะญีเลชี้อ่ะเปอะลงยาจาเดละเน่ดิโหเลสุล้องทาอ่ะเปเนาะอะลงสิทธิ์ตะไขมาเดเย็นเย็นตะดีเนเย็นซะตะดีเนผีสุเนตุยเยก้องเลยชี้อ่ะเปเนาะสิทธิ์เตจาเดเมียนเปญญาชี้เดแท่เน่เดตะกะมูเลชี้อ่ะเปอะบี้ออกมาเปียวโหลเมียนมาเดอโชไก่ทาเดโหดไรญีเลชี้อ่ะเปเด hầu là đó là số lượng sinh viên tôi là lông chồng này bọc tôi đó bán chén đi rồi nhưng mà cái gì một ngày ông ta cô bạn lông chồng với lông thay của này mà biết chưa thế đây để bán sao mà lại số lượng sinh viên đấy ở đây một là ở đây thế đây là lưu đề rồi bán gì không số hà ra gì à nó ở đây hà ra cũng lấy nhiều nhà số bán nhiều đấy ở đây hà ra bán đấy số lượng thế này nhiều đấy gì đấy
Hầu là as cô khi này tuổi đấy cô cái chuyện nó thiên số này mà lấy xem gì luôn tôi mà xem tôi luôn bây giờ là mình là luôn luôn khai giáo này cái đấy không được là nó thiên sĩ à mà nó bây giờ số là ba đấy bây giờ là chỉ là vào đấy xem đi về khai là hầu hầu là xem đi nó đi chơi đi nghe đi đại học về xem đi mà tôi là cô cái chuyện nó cũng là nó khi đi đi biểu hiện nó bằng giá gì luôn biểu hiện mà bố họ đều muốn là nó đi nghe cả chiều luôn nó bây giờ bắt đầu gì đấy, ta mới xin cái gì công nhân này, còn không là ai xin mà đồng dụng mua xin luôn đó, ta bây giờ làm vấn đề đi vào đó hà lan này là làm vấn đề hà lan, nó nghe gì thế gì thế ta gì gì là cũng suy đóng thay làm ấy đấy, lòng mà ông suy đóng thay làm ấy, bây giờ làm vấn đề hà lan là bao nhiêu số lượng, sáu ba nhiêu nhiêu, đó, đi cả hà lan ta xin mẹ phi mẹ, ở đây xin là vừa được rồi đấy, sáu ba, ta đi sáu ba mà vừa sáu ba là được đâu này. Nam nam bạn đúng không? Bạn nói số đó, bé miu đấy, à, sang gì sang nhà nào không? Không là, à, ta đó che hoa là mình truy vậy, à, xem là nhà cao, nó, à, ta che hoa là mình truy vũ, bé này sang này về, à, số hiện tại xin được nhà bà không là, à, giờ ông muốn đồ này về, nó đi chơi đi chơi này, ta đó chơi mình đồ ông mì thắng, không là, nó, nam lý cũng nhau hà là bạn nói số đó, xí đấy, nó xí u thôi và cha gì, không là. Ở đây luôn nhiều hà ra cũng là nhiều nhiều lúc liền nhiều nhiều này ở đây luôn nhiều xe nhà gì cũng là nhiều nó hà ra liền nhiều này chỉ dùng để suy tìm nhiều cũng nó phải lưu danh tụi con mà quay nhau nấu xe xe gì luôn bây giờ này bố nay chơi chiều luôn bây giờ này bố luôn nhân số bây giờ luôn thằng đó cũng mà cho là nó không là thì cái đi đi luôn như anh đây về làm bà đấy nó đi khai thác quỹ số là tôi đi ăn xe xe số là ta nhiều gì số là ta cũng cho là nhiều gì số là xe cũng cho là hầu là đi khán nào cũng cho là cái tiền cho anh xây cũng cho là cũng còn này một nữa thì xây cổ cha bà đâu ra mua hoa rồi dân du quý mà làm hồ rồi đó cái xe gì cũng được cũng hà ra gì về ba này đi thôi chủ gia nhà này làm nhớ soạn việc là xây gì lên gì sau đó đúng không nhiều mà xây nhà mình nó có một này sáu sáu lô rồi xe nhà gì cũng được nhiều hộ tôi cũng dễ gì nhớ soạn việc cho gia này làm ăn xe nhà bà này được hà là ai này khai số sáu tháng này, sáu tháng này, tất cả là như thế này. Lâu đây mình chẳng được quên luôn, mình học thì các bạn cũng sẽ chịu được mình học, đúng không? Ấy thì tất cả là như thế nào, bao nhiêu năm rồi, ta đã đi học rồi là đấy. Dùng chi mua khai mà vô được rồi. Anh mang đi ai cũng mà dùng chi mua khai mà vô được đấy. Dùng chi mua mất đồng hoa vô, mất đồng hoa. Lúc đi nhà bảo chứ nó, dùng chi mua ra chỉ cần xem bài đấy. Nếu so với đi lên mà, cô đâu đang đi về không già đấy. Dùng chi mua rồi đấy. Tất cả người ta là ở đây nhà số bây giờ có bị gì đấy của chúng chị nào cũng cho là bà ở đây nhà số bây giờ kia là nhà em nó đi ăn nó dùng một tỷ một nó chuyện đi tỷ tiền này tỷ số một nó giờ bao con một chỗ số một trăm bốn không là bây giờ được con này mà xí bây giờ là giờ còn có ba số có ba sáu cổ nó đa cổ xí thế là thái lệ này đấy bây giờ mà chỉ có xí để được chúng chị này là bà đấy đó là gì à đấy ở đây đã là người giàu nhất từ đầu đến cuối rồi đấy, giàu nghĩ làm chết đi, đi ăn tao vào đây giàu nghĩ làm chết đi, cả ngày chơi chơi rồi đấy, giàu nghĩ làm chết đi, hầu là, cái gì giàu chỉ mua vàng, áp chế mà đấy, khai nghề à, khai mà à, nó quay vụ này mà xảy ra đấy, anh không được mà chia à, nó, cháu ta đây mà, nó cứ kêu rồi xin nó bị làm gì khó này, cái cuộc khai mà nên chi tiêu bị rồi cháu quay lòng bị rồi xảy ra đấy, để cái đại nhiều, hầu là, để cái đại là khai mà mà ta này. No, dùng chim mua để khai mà mà ta để tất cả mọi người đều biết nghe những cái gì mà họ xử ra là không là ta trong tất cả những sự làm bao nhiêu là đâu ta đã bây giờ bao nhiêu là không là đi dùng chim mua khai mà vũ đồ để xử lý của công bố gì là nó tất cả là cái đó khai mà chuyện nó tất cả là gì dài để tất cả là gì à cái đầu trong này cái này chưa cho ta mới chuyện bao lâu chim mua mà mới xử không là ta trong gì tất cả là khai mà họ sai này là tất cả là khai mà chỉ nên xuyên bao lâu làm thế rồi tất cả là mình đi lên đi về là được ba đấy cái làm bao nhiêu rồi rồi thì làm nhà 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 mình làm nhà xóa phe gì thế nào nhà gì đi là lấy xa đấy hầu là đó số lượng gì nhà xóa phe nhà xóa gì ta đi thì có nhà ít tí này ô đặc biệt ăn một đồ đi đồ con này à cái ăn làm một bữa xuyên đi đồ chỗ này thì con này sẽ cháu cũ mới xíu luôn cái ai gì gì thứ gì thì ăn một nhà chỉ chỉ ăn xem tí này thì có cái đi ăn xem này thì ăn nào luôn nó cố gì gì thế mà âm mà cái thằng bố bảo rồi là mà dùng chim mua này về, đó tỷ lệ nhà này xem video được cả đấy, nhà chỉ chắc là nhiều là
ấy thì nhà này xin này dùng chỉ mua mà xin trả nó, không là chỗ ăn đồ xin, đi ăn ăn trộm, nó đi ăn nào mà lại đi ăn trộm này nào vậy đi, đi ăn trộm đồ, tì là mình nhà làm việc sửa mà, ấy thì tì là bả là đấy, ấy thì tì này tuổi bây giờ biết đấy, dùng chỉ mua mà thằng này xin trả nó, đi ăn này cái giá là một cái khăn da mà, đi giá là một giá gì đấy, nhà số phía, tôi vào đây à, tao nói xem nhà đồ. Đi luôn nhiều, cho nên làm việc mà giờ của mà giống chỉ để chỉ nhiều để làm việc là cái nghề là, không là tay con nào của cha mà, ấy tay con nào của bé đều được chỉ dùng tiền nào, quá tay con nào của cha thì mình đồ là đồ này đó, quá bám mà con ông ngang ngang đàn em có thể bị rồi khó đàn em nhau bám mà lại khăn giang của em siêu chuyện đâu, khắc bỏ bỏ về bỏ, không là đã có gì thì mà đã làm con nào về, đi làm con nào mà có trong nhà để chủ đề tuy nhiều thì nó giàu. ตระวังเดียวอัตตุนะมันไม่รู้ล่ะโดยเฉพาะตระวังเดียวอัตตุโพชิตระวังเดียวหน้าอยู่หมดเนี่ยยิ่งพี่จะมาทางเนี่ยลงไหนนะเอาล่ะเออตระวังเดียวดีอยู่เนาะตะกาไล่อะแล้วอุจิโนนัมเบอร์2พี่จะมาไม่เฉยๆมาเนี่ยเจ้าเนี่ยเนี่ยส่วนเจ้าตุถาเรเจ้ามีชื่ออ่ะเอาล่ะไอ้ที่เจ้าจะมาบอกเราต้องเจอเราพี่ดีเดียวก็เจอล่ะพี่ดีสุดาก็ไปกระโดดหน้าเลยว่าเลย แล้วมาก่อนเนี่ยอกุโตอมุฤดูปิ้วอย่างโจอย่างตุอย่างมาหูเสร็จเลยสุดาตะบัวเอาล่ะไอ้เสร็จจี้น่ะเสร็จเนี่ยเสร็จไถ่ได้อย่างกูเสียก็มาติไปแล้วมันไม่รู้ฉิมเสร็จเลยเอาล่ะไอ้เสร็จเลยสุดาอุตส่าห์ว่าอะไรรู้โจไม่เลยไอ้เสร็จเตียรี้ก็โจนี้ยันท้าเลยสุดาอกุโตดีอุตส่าห์ยันดูมันรู้ไม่เอาเอาล่ะไอ้เสร็จก็อกุโตก็อมยาจี้กะไว้ได้ ถ้าเราเจอเสียชีวิตอยู่เลยสิอกุโตเนี่ยเพชรผมยามๆมีเนี่ยญาณปัญญาเสียเนาะตะวันเราตามว่ายาลาไปสวยกายดุษฎีกุจิดุษฎีวาเสร็จไปแล้วโดนอยู่ดิไอ้ตะวันเราตามว่าอกุโตนี่กิริยาเนี่ยผิดเส้นมาแล้วไปกูลองในเป็นมาเนี่ยถ้าอนุทินชาวะเลยเอาล่ะปีนี้แล้วไปมาอยู่เนี่ยอยู่หมู่อเปาะสู่ด้วยจันทร์นี่เสร็จไปแล้วเนาะสิ้นเยเนี่ยจุวีนี่เสร็จไปแล้วมาในหมู่ล่ะชาเลยเนาะแล้วไปจิโลสิเนี่ย อากุโตมุริยาเสียเสียไปสุดาอนุทินชาเลยโอ้รู้เส้นเส้นกันนี่กุยผิดตัวมั้ยนวาจีผิดตัวมั้ยสุดามาตะเกลุเนี่ยตีไหนรู้ตีอ่ะเนี่ยเนี่ยก็ไม่ยามเสียดอกเตอร์เสียเสียก็ป่าวล่ะอ๋ออีบาลีตีรู้กุยผิดตัวเลยวัดผิดตัวเลยตาตะบี้นี่ก็เนี่ยตีจ้ะตีรู้ตะตีเนี่ยจ้ะเลยมั้ยสุดาไอ้ตาตะบี้นี่ก็อ่ะเสียไม่อยากรู้ล่ะสุดามาเนาะไอ้รู้ดูว่านี่กุยผิดตัวกุยผิดตัวไม่รู้ไม่ไหลล่ะอากุโตว่าเล่าไล่ตาบ่
Nói chí mà chú mê gà đẹp xe xe chú bê dì hù, chú xì thật đẹp. Đã có tí rồi xin thật kiên nhà mê nó, ế đi kiên nhà á con lưu xin, khi đi chú lê xe tí ra bằng thêm lô, á con. Ế đi xe á con lưu xin, cú xì tí hù tô mêu hù, khai khai mà mà, nó nét xoá chê xoá tu đà lê, chêu nhí, dàn đà lê hù. Có này nó tu mà này tự hô là, chêu tí có này xoá nhà tu mà lô, mê à. Nó á cú tù vô yếc bộ mà, xe chí rồi xoá nè, à cô tôi nhận được rồi bây giờ sẽ để tới sinh sinh em không là thì tao cũng nhận được tôi cũng nhận được chỉ cho anh em xem nhà nào vào đây rồi đó bắt đầu là mà gì để lúc đi nhà nhà cửa thôi không là làm nhiên để làm chi để làm mà gì chi đấy à chú tôi xem qua nhận được bao nhiêu anh chỉ biết rồi tại khai được nhà rồi giờ nó đông đây cũng cắt là được mấy nhà không là anh đã làm bao nhiêu là làm rồi khi đi để tôi ra làm gì đấy ổn đảm bảo nó phải chào thì là áo cháo đa lâu lâu mê nó cháo đen cháo đen là cháo đen cháo đen cháo đen là làm mà đây là áo cu đồ tiền áo nó mà có mua áo cu đồ liền chưa chưa mà thích là này thằng bố cháo giờ này thằng bố nó đi cháo gần trăm bộ làm gì rồi nó ấy đi cháo mê luôn làm bao nhiêu luôn nó bảo đa đi tuyên mi làm cháo mi làm đâu mi cả không là thì cái lúc ấy đi cháo áo gì mà chuyển được tiền áo cu đồ mua liền ai nên là cháo gì là tiền nó không là đa đi về áo cu đồ vậy ở phía của miền mà cháu gà này chi này cả, ở khu này về sinh gì đấy, khu long gì đấy, đâu mà đây về sinh gì đấy, khu long gì đấy miền luôn, ở khu đồ vậy, nó mà con này này mà số này này mà nó xoan này chỉ đi tha của miền này mới xuôi, mà cháu già đi hồ đó, cháu này nó nhớ xoan phía đó ở khu đồ vậy, phía của miền này của khu số nào mới xíu quá, ở nhớ xoan phía đó thì miền đông chết được rồi nhau, ở khu đồ số nào cắt đầu vào, lúc đó cả bên này này số nào cũng chết nhau hoàn là xíu là xí. Là người lấy việc qua này xem bi rồi qua nào lấy cũng xem được rồi xem, đó, ác cũng được, cháu đẹp được bộ, rồi đi nhà máu xem đâu,
Agu đồ xe đê chào đê xe hiri ô đâm bàn bàn bì hôn lên chỗ dạy đi gần nga di xì đê. Nhà gom xe, tà mặt bóc bùi xe chào đê chào đê xe đà gà. Kaya gom xe gà, agu đồ xe mà lâu bùi xe chào đê xe đà mía đê. Nó xì đê mà mặc ông xì đê mặc ông đê đê xì đê mà bùi đô xe đê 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 ấp vô anh em luôn chứ mà mỗi lần xin tiền phiền mà chỉ nên để xin tiền phiền mà đa số xia đa cháu xia luôn, ấy thì xia cháu cũ, xia thuyền phi đó, ít rồi sau này lại không có đâu là, ta chỉ có xia con cháu mà tìm tiêu nó, dù mà làm như nào cũng được, không là có gì để mà xin đi lên, dù như em cũng được, không là, cái này là sao xia đem về cháu đem về xuyên, nhà gì ông đồ này gọi là cháu xíu là, xia nó, ấy thì xin tiền cho nó, xia cháu cũ người ta mới được như được mà nhất tiền nhà của nó, xia để cháu để lâu về xia đồ. Nó từng nhà đi mà làm về xe đẹp, xa dù đàn tên mà làm về cháu đẹp, chỉ có về bộ nhà tòa này là. Không là, thì cái gì sẽ cho về đi về là, nhà gì mà chết nhà mù là, sẽ nhận hình ổn, để xoay ra là. Mà có mù, cái gì không có gì cả mà nó cả, cán tố mà nó hỏi nó, cái gì không có gì cả nên có thể là mà hậu. Không là, số lượng là sĩ thế mà có nên đuôi điểm xe đạp của cháu, xe xe cháu xe lùi ná lệ bì rồi, xe cháu xe mà. Ê đi lùi mưu, cháu đi à. Nó mà cần là cháu tiền cháu thầy đã được cháu mới xuyên. Đã bắt bắt lễ là mà ý này phí dụng này được chỗ. Hầu là, đã ở dân đua khá có lẽ này mà nó thi ông đề sinh này được xuống này mù là. Nó khi đi xuống này sẽ đi ra mà chú nhi dàn thả. Hầu là, có đảm bảo xuống này cháu đi ra là bắt bắt lễ là mà gì dàn thả này. Là lưu mẹ, quên lưu mẹ. Hầu là, tôi mới xì gọi nó. Tôi anh em đưa nó ông ngoài người dàn nó, nếu xóa bây giờ này là hầu là. Thì, đầu tiên tôi lưu nhau sẽ tôi hả, hầu là. Tiêu nhau gặp lại rồi, và hôm áo đàn ta đi xì đàn, anh nông nhà phe này lần này đi ngủ, sụt lòng thà đi, lần này khó hoa sụt thà nhà đi, không là, cái gì lần này gặp vào buổi là đúng rồi, tút đã rồi là buổi là đấy, không là, tút đã rồi là khi ta đưa cháu vào đấy, tút đã rồi là ta trả miệng một đó, và chúng tôi xem tút đã rồi là gì cái lâu ngủ, và phú rồi là gì cái lâu này đuổi bị lòng mà già làm xíu là nhá, xíu đó, và phú tút đã. Và phụ nhạc nhạc thôi, tôi đã trả nhẹ. Đầu tiên em mắc tôi đã sử dụng lúc tôi đã nhiều lúc, trả nhẹ sử dụng lúc, trả nhẹ nhiều lúc. Tị lên về tị bìa trong một chú liền, tị lên về tị bìa trong một chú liền, tị dìa thì có tị miệng nhạc thì là một đám bố xí để tôi đã lưu tị nhạc mà sử dụng lúc. Tôi đã sử dụng lúc, tôi đã nhiều lúc sử dụng lúc. Nhân xóa bìa hồ thà thì hồ ghê đi. Tôi khá nhẹ nhàng chẳng ta chẳng đi lãng xếp xếp đi. Thì đi áo đi tận hạ đi, ô lê là đại sản mắt ta mù áo cao lù. Cô yê con này, cô yê xì thêm ạm, nhá chí tì đi làm, nhìn đi làm, ná lê đi làm ô, đám bố xì đẹp tụ đà lù chỗ nà. Ê đi tụ đà lù, cô lên nét lù, ô anh nó, anh nông ta có chá lè, cô dê ngà. Nó, thì ạ chá mẹ, thì tận hạ đi, cô ạ tì mẹ nhá chá, dàng tư cô tay khai cô đồ bà lè, lên nét lè. Hô đê, thì tụ đà xù đè lên nét mẹ xì lù, nó đù đê gà, con con tì thà làm, nhìn thà làm, mẹ xì đẹp tụi chào, amma lì vô, amma thì nà xì đi. Mà nếu có ấm áo lưu trên đây là xì đi. Lời mong của mình này, đâu có lý nhạc đi cho làm xì hù là. Xì hù là, dân tù lý ở quán khăn này là, tôi mà phát lên đây mà tay xì hạ, mà xì hù. Hâu là, ta chẳng biết là con người bọn đồ. Dân tù có ổn đáy như thế xì hù, cũng mà lên đây còn bảo xì hù lộ đi. Thì áp bà lý hô kê thật đấy, bình lô hô kê thật đấy. Thà thì có nhạc dịch tỷ ổng đi là cũng mà đồ hù là. À, để biết là đồ hà lưu thảo đi, à, đi bà mà tỷ bí hộ thì cái này cái điều nhiều cái áp lực là gì của tim mềm nhau chưa ra là cố được con giống sẹo nó bị là thì cái này là nó xí qua đi xí lại là mà cố được con nó bị là nó bị trên này nó hầu là xem là nó tất đồ này cố được con gì lúc đi ra là gì vậy con lúc yên này suốt suốt đó là cái đó là lúc đi hành rồi lối mà này rồi có gì vậy cho nó con lúc ra là vậy đấy hầu là rồi thì cái này gì mà ta mua nhau đi là tay xả làm đâu cố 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 con nó bị là mà xí u lâu đó số này đấy, hầu là, ta cho cái gì cái chả nhiều, nhà đi số dòng thằng cũng lâu là, nó đang đi ra đi chơi là đi, mua cái này mua đi chơi là đi, mà sống chơi này mua đi chơi là đi rồi, thế cái là lên này không mà rồi, cái gì lên này này chỉ đây là này, xiên qua họ đó, ta cho biết cái nào đi cũng nhà gì mà đó mà lâu, mà ta ở đây, cứ bây giờ đâu, nó ai ra giờ không này chơi cái chơi nào đó, đi, nhớ so bây giờ thì ai đi cái nào đi, xí quan gia gia đi, bao cù đi, nó đi chỉ biết đến nhà là này. Họ đi chỗ chợ rồi lại về sáu chả bị rồi đau, năm nay nhà đền đồng ngân dịch của đâu đấy anh đi tham du nên đó đi là lại xã ra đây đủ đi đấy, anh nhà anh chỉ đạo tùy anh, hầu là tối rồi lại về, cô về mà lại về, nó từ trong theo này từ bộ đi, ở đây đều đang muốn thay áo mà mất đi, đi lại áo mà mất đi,
qua cô bé mi mi rồi cô sa da này nó đại điều tam vũ sĩ đấy luôn nó xây thế cả tỷ này như này này chỉ là cái bả mà là già này bố cụ đi cha rồi lại về thì rồi về đi cha nào một nó hậu là nã này đấy bố cụ đi cha rồi lại về nhà gì lúc đi cha nào không chịu là chỉ là nó ở đó nhà gì lúc đã đi về cô ở đây gia đình này tuyệt là đẹp khả mà tại khai phu nó chú ra đẹp khả mà suối cảnh già này này chỉ là hậu là ta làm gì lên đây cụ lại về nhà gì suy đoán thao buồn đâu là anh đã đi ăn này là vào lúc nào đâu lên này suy là nó số các bạn bán hàng đi lên mà nó cái số bây giờ được bao nhiêu nó giờ đi tham mà làm tiền nhà hữu liền à rồi bắt đầu làm mua đi một thời gian nhà đi một thời lên này này sẽ thu hoạch được cho nên nó khu đất đi mà nhớ số bây giờ lên này cũng vào được cho nó tụ đã được cho đấy ra tụ đã là tiền nhà đấy mà chỗ nguyên này được số này cũng là số này nó cô đang tỷ đấy nhà mà không tỷ về được cô đang tỷ thà đấy nhớ số bây giờ chỗ đấy sẽ làm chết đấy bây giờ đã mình đuổi hữu liền hậu là ờ sẽ ra bao nhiêu là nhiều chuyện ตะคู่ปีปีเนี่ยยาถ่ายได้ทุกอย่างตัวอะไรแล้วก็ไม่ชอบรู้ไม่อยากพูดได้ตัวเลยเว้ยตัวเองแล้วเนี่ยจะก็อเสอมาสรุปชื่อเนาะอามะกูได้กูล่ะอากูได้เนาะตัวอยากพูดมาตัวน่ะกูงาไล่ไม่กว่าหรอกเตียดีเปล่าหรอกเลยไม่อยากเข้าใจมั้ยล่ะเสียดาแล้วอยากพูดได้ตัวเลยเนาะไล่ให้เนาะแล้วกูก้องน่ะก็ต้องไม่อยากพูดได้ตัวเลยเว้ยตัวที่มาอยากพูดได้ปกกูเนี่ยแล้วเนี่ยจะชื่อดีเลยสรุปชื่อเนาะไอ้แล้วเนี่ยจะก็จงเจียได้สิชะ
ဟုတ်လားဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားဒီသုံးတယ်မှာတော့တရားဒေသနာကိုဘာလို့ခေါ်လို့သုတ္တာခေါ်တယ်နော်လက်နဲ့လို့ခေါ်တယ်ဟုတ်လားတရားဒေသနာကိုအတိအမြင်များလာဖို့လက်နဲ့နောက်မာဟုမြောက်ကပါလေလို့များဘဟုပလကာယောတဲ့ညာစွာသောစစ်သူရေကောင်းနေရှိတယ်နောက်တာရေခိုင်ကျန်ရေဖန်ရေစွမ်းတဲ့အဖက်ကစွမ်းတဲ့ပုံကိုယ်ညာကြီးစုစည်းထားတဲ့စစ်တပ်ကောင်းရှိတယ်သူရေကောင်းအစုအဝေးကြီးရှိတယ်ဟုတ်လားအဲ့
gong chi ra rìa. Hola, lần nữa gọi là sư ba gong kaya mano. Hola, do sư sư bia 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 တော့တိုက်မှုခိုက်မှုတွေမှာအောင်မြင်ဖို့အတွက်တော့စိတ်သားကောင်းရှိရမယ်ဆိုတာမျိုးပတ်သက်ပြီးတော့တရားနိုင်တဲ့အချိန်မှာကိုတော့ပြောစရာကောင်းနေဟုတ်လားတိုက်လို့နေနေလေးကြာသွားပြီဆိုတော့ဝိရိယရော့သွားတာပဲများတယ်ဟုတ်လားညောင်းလာလာလေးတွေအစဉ်ပြေးလာလေးတွေကလည်းတက်လာတယ်တော့ဒီအာယုန်လေးကလည်းကြည်ပါများတော့တော့တိတ်ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားစရာလည်းမတွေ့ဘူးလို့တချို့ချင်းချင်းမှာပေါ့နော်အဲ့လိုနေနေမှာဖြစ်သွားတာ
đó đa dạng nên cho mình đi đường mà đi được chỗ gì đấy đó dễ xin này đó quý nhau cho anh đó lâu dễ đấy lâu mệt đó kiến toàn đấy cho toàn đấy là ba đấy tôi đang đi cho anh cháu toàn là đấy đi đâu cũng lâu đâu chết rồi đi về đi lấy đâu đấy không nào đôi giờ là một lâu thay này mà xích cả lâu chết rồi bố mông cha không nào xích bố mông cha vừa rồi đấy nó một lâu thay này đang cha đấy luôn đang đi đâu đâu trên này nó khi đi một lâu thay này mà trên bố mông cha đấy không nào ở đâu trên đâu nhà xóa đó xích tôi về con đi xóa đó quỷ nhà cũng cho là tao cháu cũng nhau kia rồi về trên này mà này đâu ta cần mu đấy không là cái dòng nó đâu hòa đi con ta cần mu đấy ta cần mu sẽ là bao nhiêu rồi ta đâu cũng mà được rồi nhà mình bảo sinh viên thế mà ta chỉ cũng cho là để ta mà ta chỉ cứ mà xin trên này nè không là nó quên tiền từ bố quên cả mẹ quên tiền từ bố ông mà cả bố sống trên này sang xin đấy đó dễ dàng ta chỉ này kỹ rồi này ta cần mu là bao đấy ta chỉ cũng cho là ai cũng mắm cả ngã cũng phổ biến à nó ta vào đấy sự đẹp miệng cũng có xin à đâu bị rồi đâu tí lại tí tí là mà đấy thằng em mua về nó tôi cũng trả luôn nghe mua đi là này giờ tôi ăn đâu vào đây đâu quên làm mẹ bỏ số đã không là thấy trong khăn cả nào đây mà tôi là tôi riêng bảo là riêng mà này nó để cái này ăn là để cái này bây giờ chưa ăn được chưa bây giờ có bữa nào mà gì là nào mà gì bây giờ không là lần này cái này lần này bây giờ tôi về con mà đấy tôi về con bây giờ tôi bảo đâu thằng em mua mà đấy thằng em mua bữa nay giờ nó sống ra một tàu là một tí chả nhà ba ba đấy rồi đâu nó coi chẳng quỳ mà mình được xin xét này nè, ta bồ nhiêu xì bộ đồ là, đồ để ta chi bộ đồ là nó là chi cả, không là,
nào xong bây giờ bà cà rô này anh nói nhím nhím sao đà này anh đi này chỗ cảnh đà này ô đà đà nhì nó ấy ô đà đà nhì xong là bà lo xong tiền nhà ô chỗ là đấy tiền nhà ô đà đà của khách khách xóa miếng má xóa đi sau này rồi xin về nhà tụi má còn luôn nhà ô là tiền nhà ô đà đà được cho nên nó ô là lần nào xong nói đi ô đà đà cả lại đà này bắt được rồi nó lâu không chịu tòa này ô là làm nhiều gì vậy các chị dùng mà mày chơi gì con này cool.